Schéinen gudde Bonjour, hei hu mer rëm en neien Mads Play Sonndesformat. No laanger Zäit wou mer rëm ophuelen. Mat mir ärem Mad an mat dem. Molma, Bonjour, schéine gudden Owend oder Moien oder Mëtten, wéi och ëmmer. Jo, Molma aka Minecraft Marc. Ech hu mol gefrot wat säin Spëtznumm ass an säin Déngen an Molma. Kléngt cool, kléngt esou esou cool. Ech muss awer probéieren vun deem Numm ewech ze kommen. Wéi dann? Elo gees de soen, dass e muss probéieren vun deem ewech ze kommen. Ech mengen dee steet mer net esou gutt iergendwéi. Molma, dat kléngt esou wéi wéi Malmö, hm? Oder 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 Mölmi oder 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 wéi wéi heescht dee dee komeschen Hummer do vun vun. Oder Malma, Malma. Ja, Malmö oder wéi. Wat fir een Hummer? Ja, genau. Mëllbi. Wat, Furby? Nee, hallo. Mëllbi, Mëllbi. Iergendwéi sou. Jo, dat heiten ass en neie Gleiter, wou ech hunn. An, bon, wann der et hei kuckt, hutt der scho meng Housing-Videoen scho gesinn. An jo, dat ass esou geil, Housing. Ech freeë mech wéi Kichelchen, dass Housing drakomm ass. Ech mengen, dat hutt der och festgestallt a menge Videoen. Jo, an jo, dann komme mer heihinner. Jo, hei kanns eigentlech huelen wat de kucks, dass de awer quand même déi richteg Äntwert versichs ze huelen. De Revan ass gutmütig etc pp. Ech. Dat heescht, da muss ech awer nolauschteren, wat e seet, nee? Er ist freundlich, glücklich, sehr ehrwürdig. Jo, jo. Huelen, hunn ech emol an dann. Meister, Risiko eingegangen, verstehe. Eure Meister leisten Risiko eingegangen. Kucken mer mol. Meeschtens hunn ech aner Äntwerte wéi s du, he? Oh, dat gesi mer. Wann, wann, wann net, wann net richteg ass, da kréie mir e Kampf. Hat ech dat vergiess ze soen? Jo, mee dat ass mir och egal. Ja, ähm, okay. Wat anderes, schön, könnt mir Rat geben. Ja, a wann der dann am Hannergrond heiansdo sou, sou, ah cool, mir huet gepackt ouni Ding, wann mer sou, sou am Hannergrond heiansdo sou héiert, sou, sou, sou jäizen, eisen Mal, nee, Malmö, Mëlma. Ja, nenn ech Malmö, kléngt besser, ass éischter ze verhalen. Ja. Sprich mit Zeta Fach. Ja. Folgen du mich? Bass du, bass du do? Ja. Net wonneren, hien ass eben bestuet an en huet Kanner. Huhuhuhu. Jo. E Gamer wou dat huet. An hie schafft en plus nach. En wäscht sech an raséiert. Raséieren dat wier ech sonst wäschen och net, mee ech huele mol staark un, dass en dat och mécht. Gelegentlech. Dat ass richteg ontypesch fir e Gamer. Puh, an en plus ee wou Let's Play mat engem zesumme mécht. Do, puh, dat entsprécht definitiv net dem Klischee. Da schumms du dech net. Dat krut ech schonn heiansdo gesot vu Leit, effektiv. Da schumms du dech net, dass du net dem Klischee entspréchs. Nee, eigentlech net. U sech sinn ech éischter, also ech Fillen mech wéi eppes Besonnesches doduerch. Dat kann jo net sinn datt, eh hallo, hallo! Jo, alles ass méiglech, et ass alles eng Saach vun Organisatioun, méi ass et net. Fënns du dat net e bëssen asozial? Ok, an asozial ass och sozial dran, wann ee esou kuckt, mee trotzdem. Nee, du kanns jo net ëmmer zu alles soen, datt et asozial ass. Zwar dach, dat geet, du héiers et jo. Ah, cool. Komm, kritt mer dat doten och nach. Dat ass eng Bonusmissioun. Jo. Jo, nee, nee, dat, dat ass bëssen, nee, dat, nee, dat entsprécht net dem Klischee. Entschëlleg villmools, mee do, do hues mech elo, do hues mech elo enttäuscht, déi éischt Kéier. Nee, ech wor nach ni e Mënsch, deen sech iergendwéi u Klischee gehalen huet, well ech net vill vu Klischeeën halen. Nach net, nach net. Ah, ja. Nee. Klischee ass ja eppes, wat ëmmer vun iergendengem aneren gemat ginn ass. An Ja, wat géife mer ouni eis Klischee maachen, oder? Domat hunn ech näischt ze dinn. Wann iergend anere mengt, e misst do e Klischee vun eppes maachen. Wann een anere mengt, e misst Klischee, ja, dat Ech si fräi, verstees de. Ech maache wat ech wëll, also bedéngt. Bedéngt wat ech wëll, soe mer esou. Ok, ech géif soen, bah komm hei laanscht, da gi mer hannen laanscht. Wou bass du do erëm nees? Ok, jo, nach do an de Klischeeën. Eng Minutt eleng, eng Minutt eleng, da, da leeft erëm quer duerch d'Pampa amplaz hannen an d'Lager mat dran. Gëtt och esou Klischee, dass ech dir ëmmer soll nolafen. Hei komm, jo, jo, du bass engem aneren nogelaf, du bass den anere richtege Wee falsch gelaf. Den anere falsche Wee richteg gelaf, wolls de soen. Jo, ech wär gär vun hannen erakomm an nach zwee, dräi mol, ei komm, hei, huel mer d'Monster hei nach mat, komm, hei. Ech muss awer eng Missioun hunn, nee? Ja, ap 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 ap. Du wëlls gär déi kleng, déi kleng lethargischer Sleen. Genau, mir maachen déi Bonusmissioun hei elo fäerdeg. Mir killen hei nach esou vill wéi méiglech. Léck meine Schuhe, du Sklave. Wat? Ech hunn elo grad an mengem Chat duerwen. Okay, alles am grénge Beräich. Mir kucken, dass mer nach bei der Monsteren hei iergendwou fannen. Leck meine Schuh, du Skleve. An äh, deine Mutter. Lern erstmal Deutsch steet do. Ech, ech, ech kucke just d'Halschent vun den Texten, dass dat ass mer ze domm. Das kann Jetzt wird es, jetzt wird unterhaltsam, gesäis de. Äh, bass du da lo scho um hin? Ech hunn dohannen eppes erleedegt. Ech wëll gär nach puer de Biester erleedegen, dass mer déi Bonusmissioun kënnen, dass mer méi EXP kréien. Ech hätt mer och déi esou Boost fir EXP kënnte riwwer schécken. Ech hat nämlech lauter krut dowéinst. Njenjenjenjenje. Ech net nach esou een. Nee, mir mu beim gi mer mol erëm zréck do nach puer Stéck killen. Na, d'Zäit gëtt bësse méi laang wéi déi wou mer soss ëmmer vu hunn, vu que dass Sonndesformat ass, dass Sonndes erauskënnt. Sonndes, Sonndes. Ja. Ech kann d'Leit awer elo schonn prevenéieren. Ech hat se och schonn an Minecraft gesot an am aneren. Gi verschidde Leit déi kucke meng Sendung net allegueren, wat ech net verstinn. Eise Mol Molma, jo? Jo, dat sinn ech, jo, jo. Genau. Hie kuckt meng Sendungen jo och ëmmer allegueren. Ech sinn e ganz treien Nokuckert. Jo, da da weess hien jo natierlech schonn am Viraus, dass jo meng meng Sendungen ausgangsjoers Soubal wéi se ausgela soubal een Star Wars ausgelaf ass eng oder eng Season fäerdeg ass, dass ganz ganz Ausgangsjoers wéi d'lescht Joers dann näischt méi kënnt, da kënnt einfach just nach d'lescht Joers war Final Fantasy komm, dëst Joer kënnt den Ars Alley, dat heescht dass jo Minecraft, wéi der jo scho gesitt hutt gesinn hutt. Cool, brauch kee vun eis. An wat dann nach dobäi kënnt ass nach en anere Projet wou mer Äech dann mol eng Kéier verrode wa vläicht mol nach Folge gedréint sinn vun Azalea. Do sinn och nach keng Folge gedréint, awer bis dohinner sinn der scho gedréint. Das Konzept ass jo e bëssen aneschters mam Azalea wéi bei deem anere wou mer dann do maachen. Awer gëtt cool. Jo, gëtt emol enk eppes Neies fannen ech. Jo. Mir probéieren eppes Neies, mir ginn nei Weeër. Wee seet dass du mat dobäi bass? Ah, ech hunn elo ze wäit virgegraff, entschëllegt. Den Metz Play geet ganz nei Weeër. Ja, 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 ja. An wann e wierklech wëll, dass dat Ganzt eppes gëtt, dann mécht en et och mat mir eventuell. Ja, do, dat ass ganz einfach, hie gëtt einfach ugestréckt un eng Bänk an da gëtt en ausgepeitscht an dat gëtt da gefilmt am Real Life. An d'Leit däerfen, d'Leit däerfen decidéieren, mat wat. Ja. Sou wéi beim Jesus mat där Peitsch do sou, wou d'Haken sech festgekrallt hunn. Hm? Ah sou. Ja. Ech mengen du hues eng aner Bibel gelies wéi ech, mee dat ass egal. Aber ech hunn déi Passioun Christi gekuckt, de Film vum Mel Gibson. Oh putain, dee war geil gewiescht. Jo, mee dee war antisemitesch gewiescht. Ja. Okay, Leit déi d'Bibel net kennen, hues du deng, deng, deng Biister schonn all? Ech mengen nach net. Nee, ech brauch nach een. Dann, ja, ja, dat, dat, dat ass wann den Här net bei mir an der Géigend bleift, war dann hei, hei iergendwou war nach ee gewiescht, oder net? Hei, hei am, hei am Magazin gewiescht. Ja, ähm. Die Passion Christi, quasi genau. Äh, wéi Bild. Mel genau. Gibson war dabei. Ja, ähm, dat, dat ass wierklech, ech si mol souguer iwwerzeegt, äh, wat ass dat do, den Rüssel, Ritz, Ausdauer, äh, ja, dat ass éischter eppes fir däin, wann däin, däi soll näischt Besseres hunn, whatever. Ähm. Ech ech erklären Iech firwat. Ech hunn näischt géint d'Judden. Judde sinn e ganz tuffegt Volk. Ech fannen och cool, dass si eben, d'Judde sinn jo an Israel, dat sinn jo Israeliten, gell, dass si eben hir Land verteidegen an déi am Gazasträife bombardéieren wéi keng zweet. Ganz einfach. Ech fannen dat total cool. Ech sinn och do hannendrun. Dat heescht, déi Israeliten, déi aner, déi aus dem Gazasträifen hunn 3 Bouwen ëmbruet an hei o deem, nee mir waarden net, mir waarden net, mir waarden net. D'Israelite komme mat Kampf, mat Kampfjets a mat, nee anere Wee, falsche Wee, sorry, d'Päerd flitt zu mir ëmmer no. Anere Wee, falsche Wee. A mat Panzeren rommen s'an a knallen alles of wat do ass, cool. An elo schlussendlech hunn déi, déi aus dem Gazasträifen zouginn, jo mir hunn se tatsächlech déi 3 Bouwen ëmbruet. Ja cool, super, sidd selwer Schold wa rëm Krich dann ausbrécht, déi Toperten déi der sidd. Mee dovun ofgesinn, dat ass eng aner Saach. Mee wat ech awer deemools bei de Judden net gutt fonnt hunn, oh du hues jo schonn ofginn, décken Iesel, ok gutt. Ah, du hues eng aner hues du. An wat ech do eben net gutt fannen ass, si hunn jo gesot, ech huelen einfach iergendeppes hei, jo ech muss mat Marodeure besiegt goen, do hunn si eben da gesot, wou de Pontius Pilatus gesot huet, du bass jo e bësse bibelfest géif ech soen, Jo, wie wëll der gären fräiloossen? De Barnabas, wou eben Leit ëmbruet huet, gell? Oder de Jesus, wou just behaapt, eben äre Kinnek ze sinn? Hm. Wien hunn se fräigelooss? De Barnabas natierlech. De Jesus ass jo ausgepeitscht gi a gekräizegt. Mee de Barnabas hunn se fräigelooss. Hm. Looss mer esou soen, d'Judde vun haut, déi kënne jo net dofir, wat. wat si vu fréier gemaach hunn, mee et ass awer prinzipiell bestreiden, dass dat sou geschitt soll sinn. Dat wor jo och eng aner Zäit. Jo, ech weess net, wann ee sou kuckt, jo ok. Hon et scho rëm nees, jo hei ënne kann ee jo net schlofen, dat muss an d'Bett goen, wann ee schlofe wëll. Sorry, ech wollt, jo, an et ass awer sou, wann een. Wann een awer esou esou reagéiert, jo mee awer nee, ma deen, ah nee, looss der léiwer deen eraus wou Fraen ëmbréngt a jiddwereen ëmbréngt, awer deen Typchen wou seet dass en eise Kinnek wier, oh nee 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 nee. Ass dat net e bëssen Ignoranz an Dommheet? Jo mee gutt, deen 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 huet aus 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 Waasser Wäin gemaach, deen huet. Nee, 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 lo lo fänke mer mol un. D'Bibel generell, do fänke mer och un, dat ass eng Saach wou al Männer esou zesumme gesat hunn, wou iergendwelch Land Leit welch Fanta Saache fantaséiert hunn. Do fänkt och scho mol un. Pass op mat der Bibel, do däerfs och net alles gleewen wat dra steet. Den Typche konnt iwwer Waasser goen, hallo? Den Typche konnt Waasser ze Wäin maachen, hm? Mä dofir, mä dat si och Saachen déi déi hien awer charakteriséiert hunn an. Jo, de Jesus war just ee Prophet gewiescht, wann een dovunner ausgeet. Ok, wann een och dovun ausgeet, wat ech elo gesot hunn, kann dat ganz just eng eng Theorie sinn, dass dass dat net gemaach huet. Mee vue que dass d'Réimer schonn dran dra verwéckelt waren, yeah. Jo, mee d'Leit Leit mat Muecht, déi haten einfach Angscht. Jo, a wann s de, oh cool, hei kann ech huelen. A wann s de eben genau kucks, den. Jo, ech ech hu mäin ech mäin opgesammelt hei. Du mengs ech hues deng Saachen och all? Jop. Ok cool, mir kënnen quasi ofginn. Wann s de awer elo genau kucks, den oder d'Lutheraner, gell, eben déi wou den de Luther als als Déngen hunn, déi gleewen zum Beispill net un de Poopst an net un de Jesus. Verstees de? Jo, mä dat, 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 ja. dat, dat eent zitt dat anert awer trotzdem mat. Ech mengen, de, de Poopst schwätzt jo iwwer Jesus. Jo, dat, dat huet jo awer näischt ze soen, dat. Jo, mee gutt, du, du, äh, du, du gleefs jo awer net un en Zauberer, wann s du net un seng Zaubertricke gleefs, oder? Äh, ech gleewen u guer keen Zauberer, do fänke mer scho mol un. Wor rhetoresch gemengt. Zauber ass Hokuspokus. Jo gutt. Ech gleewen och net u Geeschter, tschëllegt villmools. Un dat eenzegt wou ech wou ech gleewen wat et gëtt, dat sinn Ausserierdescher. Ok, wéi Star Wars spillt an Science Fiction, hm, muss jo wuel dru gleewen. Nee awer awer dat ass tatsächlech eppes wat wat et ka ginn, dat dat ähm. Gëtt mer villes wat mer net wëssen. Jo, bei Ausserierdescher muss mer mol realistesch sinn, et ginn Milliarde bewunnbar Stären an eiser Galaxis. An eiser Galaxis. D'Universum huet Milliarde vun Galaxien. Hm? D'Mënsche sinn déi eenzeg wou existéieren, wann gleeft. Please bitch. Richteg. Dowéinst, du muss och bëssi realistesch bleiwen. De Mënsch seet, oh jo mir sinn déi eenzeg. Nee, dat ass der Schwachsinn, dat ass Kacka. Mee dat ass just meng Philosophie. Wéi da, haut komme mer vun Themen op Themen, what the fuck. Hei muss elo oppassen wat s de hëls, dowéinst hei hei looss och Zäit fir duerchzeliesen. Ok. Ech liese selwer mat duerch, net dass ech blablabla. Fröhlich, hei hu mer. Soe mer do. Wieso so fröhlich? Mhm, okay. Ech maachen meng Chipsen. Mhm. Mhm. Et si keng Chipsen, et sinn Räiscracker, Räiskichelcher. Bass op Regime? Huet deng Fra dech op Regime gesat? Nee, nee, nee. Déi si liicht mat Schockela iwwerzunn. Dat schmaacht relativ gutt. Ah, den Lidl huet se och. Das billige ich nicht, das billige ich nicht, mengen ech ass et. Ah jo, komm. Nee, dat léisst gutt knabberen an et huet e bësse Goût. Wéi gesot, du bass op Regime. Nö. Dach, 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 dach. Ech sinn mäi Liewe laang op Regime. Jo, dat. Voilà. Heiansdo mol méi, heiansdo mol manner. Der Rest des Hit. Waart, Moment. Liste, wir beweisen, dass wir Recht haben. Kléngt, kléngt diplomatesch. Jo, jo, dat muss och diplomatesch sinn, well mir jo am Ënnergrond dat Déngen. Mee mir si awer déi Béis, nee? Jo, mee awer dat, dat ass awer esou. Jo, normalerweis gëtt jo gesot, dat ist vorbei, gut. Wir brauchen sie wissen. Gut. Gut. Nee, nee, komm, es ist vorbei, huelen ech. Ist es vorbei. Ja, es ist vorbei. Fannen awer witzeg dass fir all Dénge wou mer déi selwecht Äntwert hunn, kréien ech awer trotzdem méi méi Punkten. Jo awer ech hu lo 4 krut an du? Nee elo an deem deem klenge Krees do, dat heescht ech sinn am Fong ëmmer deen dee schwätzt. Ah jo ok, whatever. Jo normalerweis heescht et jo ëmmer wann een nee bei déi brauch mer net unzehuelen, dat ass eng Plus, wann een jo alleng wunnt, respektiv grad vun den Elteren fort wunnt etc pp, dann hëlt een of, gell? Dat ass och e Gerücht. Ja definitiv, well. Du hues net ofgeholl. Ech huele bäi. What the fuck, ech muss onbedéngt, bah hei uewe kann een näischt méi maachen, cool. Jo dann fléie mer erëm zréck. Ech hun eppes ofzeginn hei. Wou, wat hues du ofzeginn? Mer mussen bei, bei, bei de Raimon musse mer zréck. Do, Ja. Pilgerreise. Ja, an de, fir de Raimon huele mer hei eisen, eisen Zuzi-Puzi. Puzi, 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 Puzi. Tutti Buzi. Ja, ja, an ech weess net wéi bei dir war, mee ech sinn am gaangen, ja, ja. Du muss Sport man, mäi Gudden. Wat? D'Verbindung war sou schlecht. Wat has de gesot? Sport maachen. Ech héieren dech ganz, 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 ganz schlecht. Op deem Ouer héier ech schlecht, dat ass richteg. Nee, ech héiere just dat, wat ech héiere wëll. Ech mengen, drénk dach net pro Sport. Du hues bestëmmt iergendeppes gedronk. E bësse Jus, jo. Bass du schonn do? Jop. Bass du séier dohinner geflunn? Jop. Kéint ech dat jo och man. Jop. Ass dat en neien Tick? Jop. Genau wéi Nope. Ass mer am Fong elo schonn an dengen leschten Déng opgefall do, wou s de iwwer d'Housing gemat hues. Ah, okay. Jop, hei, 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 nix, nix, ja, dat ass déi Dommheeten. Ja, ah, du hues awer gekuckt, ah jo, ech hat jo gesot, du muss se kucken. Ech hunn se gekuckt, well ech se wollt kucken, net well s du gesot hues, ech misst se kucken. Ah, okay. Well wann ech net gesot hätt, dass se do waren, häss s och nach net gekuckt, sinn ech iwwerzeegt. Dach, ech hat gesinn, dass eppes Neies do wär. Ooh, all Dag kënnt eppes Neies. Hm? Also en neit Format. Nee, net keen neit Format. Dat do ass een extra. Do souwisou, ech maachen déi Saachen, ech huelen, ech hunn elo näischt méi opzehuelen. Ech hunn de Leit jo alles gi wéi ech schonn am Ufank, ech mengen et sinn 9 oder 10 Stéck ginn. Jo, dann ass et esou. Dann. Bass de awer nach déifgrënneg an dat Ganzt eragaang, ne? Jein, ech wäert elo nach verschidden nach Haiser dekoréieren. Du hues jo gesinn, dat eent wou scho bëssen dekoréiert ass. An jo, an dann herno maan ech maan ech nach Video wéi ech Leit da weisen wéi wat gemaach ginn ass an dann jo wat wëlls de soss grouss bei Housing maachen? Wëlls de eng Story maachen? Eng Seifenoper. Jo, sou à la GZSZ. Richteg. Ich seh in dein Herz. Sehr dunkle Seiten, helle Seiten. Ein Leben, das neu beginnt. Dat huet bestëmmt nach kee gemat. What the fuck, dass dass ech dat Lidd iwwerhaapt einegermoossen kennen. Oh Jong, ey komm, please net desabonéieren, wannschglift net, wannschglift net, wannschglift net. Wou bass du hin, Dicken? Mee ech hunn hei meng Missioun, meng, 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 mäin, dat wat s de kriss, wann s de eng Missioun ofgëss, wéi nenns de dat, mäin, mäi Reward. Okay, ech ginn mol hei Schockela kaufen maachen. Ech hunn hei esou vill Krätz hei dran. Dat doten ass zwar aus dem Housing nach, dat doten ass och aus dem Housing. Okay. Schrott, Schrott verkaufen. Ah, da. Ja, ech schécke mer emol Schrott verkaufen, mein, mein klengen Teddy, Teddy Koala des Todes. Ein Hologramm. Hologramm. Wanns, wanns du gesäis, ween et ass, tatsächlech de Re Revan Meister do, what the fuck. Bedot alles. Also. Ah, me, meng Leit hunn jo schonn d'Story gesinn dowéinst, dat ass, dat ass näischt Neies fir si. Ja, ech hunn en, an deem leschte Package wou elo kaf hunn, hunn ech eng Anpassung fir ee vu mengen, fir ee vu menge Männecher krut. Fand ech total cool. Ech hunn de Männche souguer schonn. Ech kuck, kuck wéi déi ausgesäit. Äh, jo. Okay. Ähm. Da waart, wéi, wéi schécks du mir de Männche fir Schrott ze verkafen? Gees einfach ënnen op de Männchen, drécks de Rietsklick an dann gees de Schrott verkaufen. Ah jo. Ok, dann beginne mer eis lo mol erëm zréck bei de, bei de Männchen an dann gi mer, jo. Ah jo, bei, bei K-City gi mer lo erëm zréck, ne? Mir ginn Taxi von K-City Innenstadt. Jo. Ech muss och iergendwann eng Kéier mäin Net-Schrott verkafen. Mäin Net-Schrott, ok. Jo. Jo, do, jo. Do ginn mannigfalteg Méiglechkeeten. Du kanns der, ah, du kanns den Dorito kafen. Du gees de an däin Vermächtnis. Den hues de jo entretemps. Ich gucke. Du gucken oben bei du drücken auf Vermächtnis. Vermächtnis, ja. Gut. Jo, jo. Und dann äh, gehen du auf ähm, Benutzung. Gehen du auf ähm, Charaktervorteile. Du drauf drücken. Haben du gedrückt. Wo ass dat? Direkt, direkt dat alleréischt. Jo. Gutt, an dann gees de ënnen wou s de Confort hues. De Komfort. Komfort, jo. Genau. An dann hues de ënnen direkt an der éischter Spalt hues de einfacher Ersatzteilreparaturdruid. Dat heescht kanns dee kafe fir 50.000 oder fir 3000 Kartellmënzen. Da wann s de reefs, da kanns de Saache verkafen. Da kanns de nach upgraden, mee awer upgraden ass relativ deier dowéinst. Bon, fir all Sto eemol d'Stonn, whatever, ass ass och egal. Kanns de meng ech eemol d'Stonn ruffen, mat een oder zwee Männecher Hunnchen. Dat ass eigentlech Schwachsinn och wann s de esou kucks, mee esou kanns de dann reparéieren a Saache verkafen. Dat ass just just gutt wann s de eng Uni bass. Ok, an wéi méchs dat méi fir elo fir méi Charaktere fräizeschalten? Nee, dat, dat, nee, dat ass jo Charaktervorteil. Charakter, fir een. Dowéinst. Dat heescht, da muss ech dee elo och a meng Bar iwwersetzen, dass ech dee ka ruffen, ne? Genau, do gees de da, muss ech der dat elo erklären? Gees op Fähigkeiten. Gees op d'Vermächtnis, da kanns de et do erauszéien. Da is se jo. So. Stille rufen. Q. Ah, ja, super. Kënns de, Décken? Jo, da wart. So, déi heite gesäit ja cool aus. Hei misst der iergendwéi en Appartement kënnen hunn. Wars du da scho? Hei ënnen. Hei, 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 hei. Wéi gesäit cool aus? Dat, déi, déi, déi Skyline do mengs de? Jo, jo, mat, mat dem, mat dem, mat dem Schëff do uewen. Misst der kënnen, misst der dat ganzt Haus do kënne kafen, dat wär cool. Si mer béis, jo, mir si béis. Jo, ma sécher, nach ëmmer béis gewiescht, hallo? Ech fannen och gutt, wann meng Gefährten och ëmmer averstanen ass mat menge béisen Entscheedungen. Meng si meeschtens ni averstanen. Dat wor net ëmmer esou, ech wollt grad soen, well. Well däi Mako huet oh mi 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 an engem wou mer do am Palast waren, jo mi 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 oh mi ho oh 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 oh. Kartellmarkt Géigenstand, kostenlose geringer Erfahrungsschub, jo. Jo, den huele mer direkt. Sicher dat, sicher dat. Äh. Ok, dann hu mer dat dann och lo gemaach an dann musse mer dat maachen. Kehrt zu Aufseher Schwuchtelpuchtel zurück. Ok, ech gi so 25 Minutten ass jo eng relativ gutt Zäit gewiescht, gell? Scho sou laang? Dat ass mir virkomm wéi 5 Minutten. Ja, dat ass meeschtens sou mat mir. Och wann ech dann eng Stonn am gaange sinn, da kënnt dat vir just wéi puer Minutten. Dat ass ok. Ech fléie scho mol dohinner bei den Taxi, Hauptquartier, Geheimdienst, Quartier blablabla. Hee flitt da lo bei seng Missioun nach wou heen ze maachen huet wahrscheinlech hei, gell? Jo. Jo, an dann war et dat. Si mer eis bei nächst Kéier erëm. Ech hoffen et huet Äech Spaass gemaach. Vu mir en Have a nice day, Äre Matt. Als meng Videoen an. Freet Iech op dat wat nach an Zukunft kënnt.